So seo ceist ó na Páipéirí a bhfuin le tacair agus tá X agus Y ag buint leis or istigéin. So sin tar éis ceist chur orm ag dalta éigean ar an gléicne. So WhatsApp, Instagram agus Snapchat. Tá WhatsApp ag 36 duine. So scríbin an seo é. Tá Instagram ag 10. Tá Snapchat ag 54. So scríbin an seo é. Tá WhatsApp agus Instagram ag 40. So stig an seo tá 40. Tá Instagram agus Snapchat ag an seo ag 54. Tá WhatsApp agus Snapchat ag X mac léinn ach níl Instagram acu. So WhatsApp agus Snapchat ag X mac léinn but níl Instagram acu. So níl mid a caint mí ar an seo. Níl mid a caint mí ar an sin. Tá mid just a caint mí ar na daoine tá stig an seo. WhatsApp agus Snapchat acu. So tá X acu a stig an seo. So tá mé chun X scríbin sin. Okay, so you saw me sin. Tá na 3 app go léir ag 8 mac léinn. So stig an seo tá 8. So tá chun fáil réig leis an ólas eile. Then má tá 40 stig an seo go thomláin tá 6 an seo. Má tá 54 stig an seo tá 8 an sin agus tá 60. So okay. So tá mé tréis gach pí ólas í sóid. Darn sé buí sóid as an ólas sin chun léhard híos a lína stocket ar mi X. Okay, so seo Shóisearach agus Doctor sin 40 agus 60 is trocha agus an sin tá 10 ar fág an seo. Shóisearach agus 60 agus 8 sin 24. So an seo so tá 24 an seo tá 54 in san iomláin. So an seo sin trocha. Okay, so má é sin 24 caithfidh de bhór go bhfuil 54 in san iomláin caithfidh go bhfuil trocha fága an seo. So an cuid seo then sin trocha lúda X. Okay, so tá mé connéisisin chur. So trocha lúda X. Because in san iomláin seo tá trocha. So trocha lúda X an sin. Tá mé beag nach ann inis. Okay, so an seo ins an oid dearnach. So I can feel regulation. In san cuid dearnach, then we have an seo go thomláin tá trocha 6. Ach istig an seo tá 40. So tó 40 ó trocha 6 agus tá 22 fága. So tá isagin an seo go thomláin tá 22. So an sin, so that's go thomláin é sin 22. So istig an seo tá 22 lúda X fága. Okay. So sin é go léir scríte I d'ormaí X.